AB Konseyi Başkanı Charles Michel, BM'de reform şart. Avrupa Birliği (AB) Konseyi Başkanı Charles Michel, Birleşmiş Milletler (BM) sisteminin, başta veto hakkı olmak üzere temsiliyet eksikliği ve bölgesel örgütlerin artan rolüyle ilgili reforme edilmesi gerektiğini söyledi. Michel, BM 78. Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmada, bugün BM sistemi çıkmaza girmiş durumda ve düşmanca güçler tarafından engelleniyor. Çok taraflı işbirliğini yeniden rayına oturtmalıyız, dedi. BM sisteminin onarılması gerektiğini vurgulayan Michel, BM Güvenlik Konseyi'ndeki veto hakkı, BM'de temsil edilebilirlik ve AB gibi bölgesel kuruluşların dahliyle ilgili 3 konuda BM şartında reform çağrısı yaptı. Veto hakkının sınırlandırılması. Michel, mevcut haliyle veto hakkı, istismara açıktır. BM Güvenlik Konseyi'ni güçsüz kılıyor. Konseyin daimi üyelerinden biri, şartımızı ve uluslararası hukuku açıkça ihlal edebilir. Kendisine yönelik yaptırımları veto etme hakkına sahip olması ise daha da şok edici, diye konuştu. BM şartının, Güvenlik Konseyi üyelerinden biri oylamaya konu olduğunda, oy kullanmaktan kaçınması gerektiğini öngördüğüne dikkati çeken Michel, Güvenlik Konseyi'nin diğer üyelerini, bu maddeyi Rusya'yı kapsayabileceği zaman uygulamaya çağırıyorum, ifadesini kullandı. Michel, AB'nin, Fransa ve Meksika'nın, kitlesel zulüm, söz konusu olduğunda veto hakkını sınırlamayı amaçlayan girişimini desteklediğini vurguladı. Temsiliyet eksikliği. BM Güvenlik Konseyi'nin mevcut dünya düzenini yansıtmadığını belirten Michel, birçok bölgenin hiç temsil edilmediğine dikkati çekti. Michel, Güvenlik Konseyi'nin temsiliyet eksikliği meşruiyetine zarar veriyor, diye konuştu. BM'nin meşruiyetini artıracak unsurlardan birinin, bölgesel örgütlere yer verilmesi olacağına işaret eden Michel, bunların dahil edilmesi, verimli bir döngü yaratacaktır. Bölgesel örgütlerin birbirleriyle daha fazla ve daha iyi işbirliği yapmasını teşvik ederek istikrarlarına katkıda bulunacaktır, değerlendirmesini yaptı. Le système des Nations Unies aujourd'hui est ankylosé, entravé par des forces hostiles. Et notre responsabilité, c'est d'être engagé pour remettre la coopération multilatérale sur des rails solides. Et pour cela, il nous faut d'une part restaurer la confiance, résoudre les problèmes urgents et réparer le réacteur des Nations Unies. Contraint de choisir entre réduction de pauvreté et verdissement de l'économie. D'abord, le droit de veto dans sa forme actuelle est abusé. Il conduit à l'impuissance du Conseil de sécurité. Un membre permanent du Conseil de sécurité peut impunément violer et de manière flagrante notre charte et le droit international. Il peut même abuser du droit de veto pour empêcher des sanctions contre lui-même. Il peut même exploiter le Conseil de sécurité à des fins de propagande, de désinformation et, disons-le, de mensonge. Excellences, Mesdames et Messieurs, et pourtant la Charte prévoit qu'un membre du Conseil de sécurité doit s'abstenir ou devrait s'abstenir lorsqu'il y a un vote dont il est l'objet. Je souhaiterais réellement inviter les membres du Conseil d'évoquer cette clause lorsque la Russie est concernée. Plus de 50 pays à faible revenu ont fait défaut sur leurs dettes et une douzaine d'autres pourraient suivre prochainement, à cause notamment du service de la dette qui supplante les dépenses pour les protections sociales, pour l'éducation, pour la santé. 165 millions de personnes dans le monde basculent dans la pauvreté. Personne ne doit être contraint de choisir entre réduction de pauvreté et verdissement de l'économie. Excellences, Mesdames et Messieurs, il y a 3 ans, j'ai lancé avec le docteur Tedros l'idée d'un traité international sur les pandémies. Et ensemble, nous avons été engagés pour tenter de convaincre la communauté internationale de lancer des négociations dans le cadre de l'OMS. Le monde a besoin d'un instrument ambitieux, juridiquement contraignant pour prévenir les futures pandémies, s'y préparer et y répondre avec solidarité. Et je souhaite maintenant inviter chacun d'entre nous à redoubler d'efforts pour conclure les négociations d'ici mai 2024.